Is ón ísiltír é Alex Hymans, bhog sé go héireann sa bhliain 1995, áit dólam sé Ghaeilge. Is iriseoir agus údar é agus chomá le na hanga dúchas féin bíonn sé ag scríb in méarla agus in Ghaeilge. Is an saothar is déanaí leis ná ganta. Wog mag héireann nuair bhí mar fiche bliain d'aois, wog mag go gaile, chama hábhlíonn déag in gáile a pléile hiriseoireach, ach bhí cafe agam chomá ar fáil 5 bliana go le. An sin chumar eiste sin iriseoireach agus iní sin i ghabhfuil sé seacht wog mag go dtí in Brazíl, so tá sé tarlingtanis ar 5 bliana cónaorm sa ar an taobh eile an domhain. Wog mag go héireann marall gra sim agam sa Ghaeilge. Bhí man tréis hecht ar saoire go héireann cúpla uair le ma hisismthúirí, agus thug ma suntas donna cóirthaí bóthid agus don teanga eisteach seo bhí ar ag bar na cóirthaí bóthid sa chló idálach agus so bhí sagam go lehéadán agus an teanga rúmba eisteach seo in éirí agus bhí spéisiúil mintí faoin gaiidir aibre bhí an idir cameradóir agus túrascóir telefísin. Tá trí leabhar scríofa agam favela sin leabhar neamh sin faoi chréimhse chama i mo chónaí i mrúchháile bocht sa Brazíl, gus tháinig sé sin amach i Ghabhfuil sa 8. An sin an nóirí in Ghabhfuil sa 11 tháinig mo chéad úrscéal amach aiséirí, agus tá sé sin bunaiche ar chréimhse go rá cafe agam i gcathair na Gaillimhe. Agus inis tá deanú poiblíochta don tríú leabhar, agus sin an ceann is goide do mo chluí ar bhealach cnúsach gearrscéalta dar tedal gonta. Tá ceangal anháidir agam leis an tír seo, ní féidir leis sin na héanú bhí na daoine splóideach bhíonn siad an mágu ar bhealach nach mííon muintir na Brazíl mar hampla an mágu nó spochás chéile. Ach, céir é an plán inis? Tá sé intin agam fara sa Brazíl as seo go ceann ar a laid go dtí go mbeidh cluichí Olimpeacha Ghabhfuil sa 16 ag thart, agus sin cead bliana ar siúil go fáil. Tá ganta ar fáil is siopaí leabhar a bhfuil ran ó Ghaeilge acu nó tríd an idirlín ó Coslifa agus litríocht.com.